Bisi brum brumni hai taklai bisio bo haste gwnangwi palaijagwi tongkha Tiprasa lukurokni jotoni slai kotor ter Goria mwtai. Lukurokni hamkraini bagwi Baba Goriano surimung khlaiwi mwtai rwlaio hasteni Tiprasa lukurok. Kwrak raidani bisingtwi Baba Goria mwtai songchajago. Goria mwtai rwmani abo joto mwtaini simi juda. Wa bai khlaiwi mwtai nok swnamwi mwtai rwlaimani nukjago. Mwtai rwmani jorao tok, toktwi bai khlaiwi mwtai rwo. Tabuk hasteo tongo kainwi chi chuku Tiprasa dophani lukurok, borok jotono chaitogo. Baba Goria kaisa obo hai mwtai. Bwkha bai surimung khlaikha hwnkhe joto samungno pholiwi thango. Goria mwtaino kitingwi talsa romwi Tiprasa lukurokni bisingo dal bidal samung bwtang yago naharmanibo nukjago. Tiprasa lukurokni jotoni slai kotor ter Goria mwtaino kitingwi hasteni joto lukurokno chasalo kha kaham tei hamjakma yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, saltang Tripura Lok Sabha candidate Biplab Kumar Deb, Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei Kendriyo Proti Montri Protima Bhowmik ni logi Tripura Montri Cabinet ni joto ojama song. Baba Goria mwtaino kitingwi terni habar nukjagwi tongkha haste gwnangwi. Hasteni lukurokni kha bai hamjakma tei kha kaham yapharkha Tripura Royal Family ni ojama Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. आज गरिया पूजा के अवसर में मैं अपने सब पूरे त्रिपुरा के लोगों को विश करना चाहता हूँ। हमारा एक परंपरा है और हमको कभी भी अपना परंपरा को भूलना नहीं चाहिए। आप कोई भी हो, गरिया हमारा इतिहास में और आज भी हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। और मैं इस अवसर में अपने पूरे तिपरासा लोग, त्रिपुरा के लोगों को गरिया पूजा के मोमेंट में सबको मैं शुभकामना देना चाहता हूँ। And I wish everyone the very best, and I hope you all pray to Baba Garia on this occasion and wish and bless the state of Tripura. Rajakhor augni je thairogo Tiprasa lukurok tongwi tongo, Baba Goria mwtaino kitingwi mwtai rilaimani bo nukjakha. Sakni muchungma bai eba dal bidal mwtai committee ni bwkhaktwi Baba Goria mwtai songchajakha. Haste tei ha kotorni kaham hamkraini bagwi Rajakhor aglini advisor chomoni bai khopjak Krishnanagar Boys Club o chasalo songchajakha Baba Goria mwtai. তো সবাইকে নমস্কার। আজকে আমাদের এই বিজয় কুমার স্কুল এর প্রাঙ্গণে কেবিসি ক্লাবের ইয়ে থেকে, এই ব্যবস্থাপনায় আমরা প্রতি বছর, গত বছরের ন্যায় আমরা বাবা গড়িয়া রাজার ইয়েতে ব্রতী হয়েছি। যে আপনারা দেখছেন যে আমরা অলরেডি পূজা শুরু হয়ে গেছে। এই বছর বাবা গড়িয়া আজকে শুধু আমরা উপজাতির জন্য না, এটা সারা ত্রিপুরার মধ্যে জাতি জনজাতি সবার জন্য একটা উল্লেখযোগ্য যে প্রতি বছরে আমরা নর্মালি আমাদের যে উপজাতিদের মধ্যে, আমরা তিপ্রাসাদের মধ্যে যে এই পূজার আগে আমরা অন্য কোনো পূজাই করি না। কারণ এটা বছরে, এই সারা বছরটা যাতে আমাদের সুখে শান্তিতে এবং ধন সম্পদ যাতে আমরা সব জায়গাতে যাতে উন্নত হই, ওইটার জন্য আমরা ওই বাবা গড়িয়ার কাছে আবেদন রাখি আর কি। এই বাবা গড়িয়ার ইয়ে উপলক্ষে আজকে সবাইকে, সমগ্র ত্রিপুরাবাসীর কাছে আমি আবেদন জানাই এবং সুখে শান্তিতে এবং যাতে ত্রিপুরা রাজ্য এবং আমাদের সবাই যাতে উন্নত ইয়ের মধ্যে থাকে, এটাই আমাদের কামনা। Jora bai baksa khe hasteo tabuk kwbangma Baba Goria mwtai kailaimani bo nukjago. Bisi brum brum no Boisak tal hap phaikheno hati barsani bisingono joto raidani kahai Baba Goria mwtai songchajago. Baba Goria mwtaino kitingwi haste gwnangwi sorkari chutini bo gosimung rwkha. Bureau Report, Kokkhorang.